Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul fell-awen. Ad nɛeddi ɣer yiwen n ccɣel akkenni qerriḥen, yiwen n ccɣel iweɛren, yiwen n ccɣel ahat ara ken-iqerḥen akk, ay Iqbayliyen. Donc, akken i d-nniɣ, ad nɛeddi ɣer yiwet lḥaǧa qerriḥen, qerriḥen mliḥ mliḥ. Tagi, la liste des détenus politiques et d'opinion kabyles emprisonnés par le régime terroriste algérien. Donc, c'est une mise à jour du 14 décembre 2021. Yella Muḥemmed Belqasmi n Buɣni, atan di Tizi Wezzu. Nadir Mula, atan di Tizi Wezzu. Tufiq Mellab, deg Uqbu. Yasin Ɛemruc, di Tizi Wezzu. Ǧahid Mendil, di Sṭif. Ɛmer Zebbar, di Lquliɛa. Zin-ddin Lɛaǧ, di Sṭif. Kamal Lɛaǧ, di Sṭif. Ḥsen Grayci, di Tizi Wezzu. Maǧid Belabasi, amazal-it di Tizi Wezzu. Wagi d gma-s n Belabasi-nni i nessnem akk, yettkafaḥen ɣef teqbaylit. Fataḥ Kased, di Tizi Wezzu. Ḥusin Mula, atan di Tizi Wezzu. Ḥsen Cirifi, di Tizi Wezzu. Remḍan Busɛed, di Lquliɛa. Sliman Kennud, di Tizi Wezzu. Ɣilas Cawc, Tizi Wezzu. Yeḥya Gayla, Tubiret. Saɛid Ḥemmici, di Tubiret. Ḥsen Derbal, di Tubiret. Ḥusin Derbal, di Tubiret. Lyas Ḥamali, di Tubiret. Twalaḍ a Ɛmiruc? Tesɛiḍ mmi-s ɛemmi-k di lḥebs. Ah, Ḥamali Remḍan i k-qqaren kečč a Ɛmiruc. Han tesɛiḍ yiwen n tfamilt-ik di lḥebs, ma amek ad t-id-tessufɣeḍ. Ḥusin, isem-is Lyas Ḥamali. Yeḥya Semmac, Tubiret. Massi Rzig, Tubiret. Ḥemmu Ṭaleb, Tubiret. Ɛebdeslam Yusfi, Bgayet, Wad Ɣir. Farid Meslem, Wad Ɣir, Bgayet. Tarsinas, Taksrit, n Bgayet. Zin-ddin Bamur, n Bgayet. Arezqi Mexluf, Wad Ɣir, Bgayet. C'est-à-dire, Wad Ɣir-agi d lḥebs. Ḥsen Haruni, kif kif di Bgayet, i Wad Ɣir, i Wad Ɣir. Bujemɛa Ɛeffan, i Wad Ɣir. Mexluf Aberkan, Tizi Raced, Tizi Wezzu, Mexluf ssufɣen-t-id, atan sous contrôle judiciaire, ad teslim fell-as. Yuba Lukad, n At Wasif, Tizi Wezzu. Farid Ɛǧati, di Bgayet. Ɛli Meẓyan, commune Amiẓur, Wad Ɣir. Mačči d afennan-nni, mačči d afennan Ɛli Meẓyan. D wayeḍ, atan di Bgayet. Sufyan Ḥeyyun, di Bgayet. Ɛumar Larabi, di Bgayet. Ṣaleḥ Ɛemrani, n Bgayet. Lamin Ben Meẓyan, Wad Ɣir, di Bgayet. Massi Ben Meẓyan, kif kif di Bgayet, Wad Ɣir. Mulud Meẓyan, kif kif. Ɛebderrezzaq Medkur, Wad Ɣir. Jugurṭa Mala, commune d'Azazga, lieu d'incarcération, Quliɛa. Sufyan Ḥewwas, Buɣni, Lqulaɛ i yella. Mira Muknac, date d'emprisonnement du 16/11/2021, commune Laqṣer, Bgayet, lieu d'incarcération, recours en cours. Mazal ur tekcim ara lḥebs. Muḥemmed Xaled, Dergina, Lquliɛa. Fares Ladusi, recours en cours, mazal ur yekcim ara. Liḥcub Dyas, Liḥcub Dyas, mazal ur yekcim ara lḥebs. Danun Belmeḥrez, kif kif. Meḥmud, mazal. Yeḥya Ixlef, Ǧiǧel. Munir Buɛibida, di lḥebs Bumerdas, atan, commune de Bumerdas, atan di Lquliɛa. Sliman Fadli, Xellaf Ayt Cebbib, atan di Wehran. Karim Smaɛil, Karim Smaɛili, atan di Bgayet, Wad Ɣir. Ɛli Ḍeyyal, Lquliɛa. Arezqi Ḥiǧa, lieu d'inscription, Ɛin Timucent. Mustafa Ɛekkuc, kif kif, di Ɛin Timucent. Masinisa Ɛebbac, Aqbu. Ferḥat Debyan, Larebɛa n At Yiraten. Ɣilas Ɛisawi, wagi Lmeqleɛ, atan, non, xaṭi, At Mekla, At Mekla, atan di Lquliɛa. Ɛetman Mazuz, mazal ur t-ḥkimen ara. Hicam Zbiri, di Wehran. Zerruǧ Fattaḥ, di Wehran. Ɛezdin Xamaǧ, di Wehran. Reẓẓiq Benḥal, ton Algérie a gagné rxis. Ton Algérie a gagné rxis. Bien sûr, il a gagné ton Algérie. A waḥed rxis. Ton Algérie a gagné. Ton Algérie a gagné ccmata. Ɛmer Amezgaɣen, Ɛmer Amezgaɣen, commune de Timizar, atan di Biskra, Biskra. Muḥemmed Xeddim, wagi n Berbaɛni, Mirabeau ad tafeḍ, commune de Tizi Wezzu, atan di Lquliɛa. Muḥemmed Awdiya, Murad Benzid, Lquliɛa. Karim Migati, Tufiq Larbas, Uzellagen, incarcération deg Uqbu, Azwaw Ḥeǧǧaz, Ǧamal Belɛibud, Lyas Ciban, Sufyan, Muḥemmed Buɛemran, Brahmi, Brahmi Tituḥ, Murad Belqasem, Yusef. Déjà ma d leqraya i d-teɣreḍ ad teɛyuḍ ay atmaten. Crif Meddur, Zahir, Wissam Nasri, dagi teffeɣ-d. Libéré octobre 2021. Murad Caɛban, Lquliɛa. Maǧid Ɛeggad, Lquliɛa. Ccix Abderwagi taweḍ ɣer Lquliɛa. Ah, win tiyita. Jigirṭa Ben Ǧawed, Lquliɛa. Maǧid At Ṭaleb, Lquliɛa. Ɛebdellah, Ṭaher Ɛmici, Sufyan Mhenni, Ḥanafi Weld Muḥend, Ɛebdennur Ɛebdeslam, di Lquliɛa, Muḥemmed Muluǧ, Yeḥya i Yeṭṭafen, Reẓẓiq, Muḥemmed i Yeṭṭafen a été libéré en septembre 2021. Reẓẓiq Zwawi, Lquliɛa, Bacir Maǧid, Lunis Maza, libéré en septembre 21, wagi d Bacir. Lunis, atan di Lquliɛa, Lunis Maza. Maza Wahab, kif kif di Lquliɛa. Ṣeddiq Maza, ba, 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 ba. D tifamilin direct i ttawin. Lquliɛa. Farid Maɛuc, Lquliɛa. Yeḥya Farid, Yaḥi Farid, atan di Lquliɛa. Cibani, kif kif. Brahmi, kif kif. Ɛliwi Muḥemmed, Ɛiṭar Ḥusin, Brahmi Samir, Ṭalbi Karim, Budisa Ɛumar. Budisa-agi, normalement, les Budisa, bon. Bon, Cari Remḍan, Cari Remḍan. Meẓyan Remzi, Zaɛber Lɛemri, Mari Ɛebdelɣani, Marb Kamal, Meḥyada Samir, Misawi Masinisa, win yeɛyan iruḥ ad iṭṭes. Ddin n Ṛebbi-nwen, win yeɛyan, qui va, il n'a qu'à aller dormir. Bukca Muḥend, Cennuf, Bir Rauf, Ḥeddad Musa, wigi lqelɛa akk, ha? Layid, Zahir Mesɛudan, Ḥemmu Brahim, Busba Ɛebderreḥman, Ɛli Mimun, Ismaɛil Belqasem, Zahir Ǧemmay, Beccak Leḥlu, Ḥemza Bunun, Malek Bujemɛa, Arezqi At Lḥaǧ, kif kif. Ɛebdennur Saɛidi, mačči les résultats du bac, hein. Mačči d lbak i d-wwin wiyi. Rafiq Ubrahem, Tijellabin, Ḥusin Daman, Sliman Buḥafs, Lqulaɛa. Sliman Buḥafs, wwin-t-id di Tunes. Tunes-agi, d arraw n leḥram fini. Tunes, ruḥen les Algériens, wwin-d argaz di Tunes. Tagi d tamurt, tamurt n warraw n leḥram, tamurt ibaṭaren. Rafiq Behlul, Ǧamal Ikni, Kamira n Ayt Sidnas, attan di Lquliɛa. D acu texdem tagi? D tamaziɣt. Ɛebdennur Mukrani, atan Tizi Wezzu. Racid Mukrani, di Tizi Wezzu. Jigirṭa Ṭalḥi, amazay Tizi Wezzu. Karim Deḥmani, Tizi Wezzu. Karim Buṭaleb, Muḥemmed Aɛrab Ɛezzuz, Arezqi Menṣur, Meṣṭafa Mukrani, Issaɛd Mukrani, Ḥusin Reḥḥab, Meṣṭafa Feddani, Yazid Feddani, Mulud Ḥergaz, Ɛli Ḥergaz, Ḥsen Belarbi, Ḥakim Cabani, Arezqi Feddani, Muḥemmed Saɛid, Tufiq Belḥusin, Belkad Ḥusin, Muwalek Muḥend Ubelɛid, Muḥend Lɛeskri, Ḥusin Yasin Meccak, Neccak, Mamu Sifaks, Sufyan Muḥeddab. Tessnem-t akk wagi, giɣ Tizi Buḍa, Tizi Buzgan, andi Tizi Uzzu. Larbi Mennad, Walid Ḥmiṭuc, Jlabi, Racid Ḥamal, Salim Keddac, Maǧid Ɛisawi, Lhadi Ṭaleb, Buɛziz Ayt Cebbib, i tessnem akk, atan di Lḥerrac. Belɛid Ɛmer Xuǧa, di Lḥerrac. Ḥemmu Bumdin, di Lḥerrac. Busaɛd Bica, di Lḥerrac. Ḥusin Ɛezzem, di Lḥerrac. Majid Fuḍil, Lquliɛa. Ɛebdellah Ḥanin, Farid Belmuxtar. C'est des centres de formation, si xeddmen ɣef yiman-nsen les formations. Ɛebdennur Taki, Jellabi. Tufiq Aseklu, Ɛziz Ubrahim, Yunes Bunabi, Xudir Buclaɣem. Atan, commune de Bgayet, incarcéré, lieu d'incarcération di Wehran. Mustafa Rǧul, Ɛumar Ben Ɛacur, Brahim Ɣerbi, Jellabi, Smaɛil Mendas, Jellabi, Sufyan Babasi, yeffeɣ-d, commune n Leɛzib, yella di Lquliɛa. Yunes Ṣalḥi, Tijellabin. Lyas Kaydi, kif kif. Ɛli Ben Gana, Mennad Maɛuc, Karim Fateḥ, Aqbu, libéré le 24/11/2021. Bujemɛa Buslam, Fawzi, Ǧamal Ǧudi, Yunes Kaset, atan deg Uqbu, Zahir Ayt Menṣur, Merzuq, Nabil Krabwa, Cafiq Mǧahed, mmi-s Mǧahed Ḥamid, Aqerru, commune d'Aqerru, lieu d'incarcération di Lḥerrac. Murad Mecri, Sṭif, Lunas Ḥemzi, Lieu d'incarcération approximative le 7/10/2020, commune Makouda, lieu d'incarcération Lquliɛa. Ǧamal Azayen, date d'emprisonnement, commune d'Assi Youssef, lieu d'incarcération libéré le 12/12/2021. Voilà. Yelha wannect-agi? Ah, init-iyi-d ma yelha wannect-agi. Twalam acḥal les jeunes? Twalam acḥal les jeunes? Acḥal les jeunes ikecmen ar lḥebs? Tagi ad teqqim, live-agi ad yeqqim di l'histoire. Ismawen-agi i d-udreɣ arkul, pour nous, c'est des rebelles. Teqbaylit taḥurrit. Iṭeḥḥanen d wigi ara ken-irekḍen. Wigi akk yellan di lḥebs, asmi ad d-ffɣen ad ken-rekḍen akk. Ay ivoyuten, ay arraw n leḥram. Vive la Kabylie libre et indépendante. Vive la Kabylie libre et indépendante. Ma d kenwi, one, two, three, viva Émilie. One, two, three, nekkni, viva la Kabylie. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.